Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ma, ka naˉ 13 leh 14 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 13 te leh 14 awˬ hk'aw lo, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ loꞈ-e loˬ. Awˬ lawn k'o, luˬ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, k'ehˬ jaˇ leh yehˬ miˉ hpeꞈ kaꞈ k'oˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo loꞈ-e ve chaw lehˬ, maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ-e ve yehˬ miˉ hpeꞈ lehˬ, maˇ k'oˍ leh, yaꞈ k'aw kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ca mawˬ leh loꞈ-e ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ-e ve yehˬ miˉ hpeꞈ, maˇ heˆ k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo k'ai piˇ lawˬ ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ-a veuˬ. Sweden mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 1888 hk'e ve awˬ yanˇ, teˇ shawˉ naꞈ htaˇ, Alfred Nobel meh ve chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ tawˆ la ve liꞈ sha taˇ htaꞈ g'aw ve yoˬ. Liꞈ sha taˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ la ve awˬ lawn teˇ maˬ yawˇ awˬ to cheˇ hkaiˇ k'ai ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ taˍ le k'oˆ k'o, suh jawˇmawˇ htaꞈ kanˬ ve sha hteˇ lonˉ, suh jawˇmawˇ ve taˇ kaˍ paˍ suh peuˬ. Suh jawˇmawˇ ve taˇ kaˍ paˍ suh peuˬ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ meh Nobel k'oˆ ve awˬ meh bvuhꞈ teh laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hawˉ lo bvuhꞈ ve awˬ lawn chi chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ, chaw chi ma ma htaꞈ teˇ hkui tiˉ te yaˇ tiˉ awˬ hk'aw lo suh tuˬ awˬ pon, te tawˆ leh hawˉ caˇ leh paw sha taˍ ve sha hteˇ lonˉ chi hpaˇ suh-oˬ mehˍ k'oˆ leh bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw cheˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve chi hpaˇ chaw yawˇ maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ, awˬ viˉ paˍ suh ve htaꞈ yawˇ suh ve tehꞈ dawˇ leh liꞈ sha taˇ bvuhꞈ paˍ chi yawˇ suh ve yoˬ k'oˆ leh ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˆ laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ cheˇ k'ai laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1867 hk'awꞈ hk'e htaˇ, yawˇ dynamite k'oˆ ve poˆ puiˉ ve maꞈ puiˉ awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te tawˆ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ Hpiˇlaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ paiˍ copyright maˇ poˬ teˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ yawˇ hawˇ g'a ve yoˬ. Kanˇ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ duˇ htaˇ, aˬ miˍ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ duˇ htaˇ, haˉ pui teˇ hpaˍ duˇ htaˇ, bawˆ poˆ tuˬ awˬ pon yawˇ te tawˆ taˍ ve chi maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ. G'a yehˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve maꞈ puiˉ dynamite chi htaꞈ yuˬ leh te poˆ laˇ ve teˇ k'o, yawˇ kaꞈ tawˍ maˇ g'a, yawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ paw sha ve chaw chi ve dynamite pa taw yawˇ paw sha ve maˇ heˆ. Yawˇ naˍ manˇ teˇ k'oˍ htaꞈ duˇ g'a ve pa taw, naˍ manˇ duˇ ve aꞈ caˉ leh yawˇ paw sha g'a ve yoˬ. Hk'e kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ meh yawˇ aꞈ chi hk'e te nyi mawˬ ve law tehꞈ mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ maˇ ha lehˬ g'a ceˇ. Awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ paw sha jaˇ hpu shi chi ma maˇ cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le yawˇ ca dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ ehˉ teˇ maˬ yawˇ dawˇ pawnˍ la ve yoˬ. Chaw maˇ maˇ awˬ pon, chaw laiˉ g'aˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ te ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ ca haˍ jaˇ lawˬ. K'o, oˇ hk'e le te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ-a k'oˆ leh, chi physics htaꞈ caˉ daꞈ ve te tawˆ ve teˇ hpaˍ, daˍ duˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ, physics hk'e ve, chemistry hk'e ve, leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ suhˉ te tawˆ ve, chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve liꞈ k'oˆ laiˉ ceuˬ bvuhꞈ ve, chaw yaˇ maˇ cawˇ daꞈ ve htaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ Nobel Prize piˇ-a k'oˆ leh, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ a shu yaꞈ htaꞈ aꞈ piˇ taˉ leh, laꞈ shawˍ piˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ te laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ve laꞈ shawˍ piˇ ve ngaˇ ceuˬ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Yuˬ paˆ beˬ daˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh piˇ ve laꞈ shawˍ, daˍ duˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh piˇ ve laꞈ shawˍ, naˆ tsuhˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh piˇ ve laꞈ shawˍ, liꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh piˇ ve laꞈ shawˍ leh, ngeˇ jaˇ yeˇ peace htaꞈ caˉ daꞈ leh piˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ le le piˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Alfred Nobel yawˇ awˬ to caˇ g'a taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yawˇ suh htaˇ, hk'a peu-eˬ yawˇ ve tuˍ hpfuh hk'aw maˇ yuˬ keu. Mvuhˇmiˬ htaꞈ tanˇ piˇ taˉ leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ aꞈ piˇ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi le le ca chehˇ ve, g'aꞈ chehˇ ve, ca g'a chehˇ ve, g'aꞈ g'a chehˇ ve, g'a caˇ chehˇ ve, g'a dawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui suh laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Shaˍ hteˇ lonˉ laiˉ g'aˇ, lawˇ pa laiˉ g'aˇ, paw leˬ laiˉ g'aˇ, Suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui hk'awꞈ nawˉ lo, yawˇ hui ca ve hpu shi kaꞈ maˇ k'ai law, yawˇ hui vuiˬ aˉ ve yehˬ kaꞈ maˇ g'aꞈ k'ai law, yawˇ hui vuiˬ aˉ ve kaˇ kaꞈ maˇ g'aꞈ k'ai law, yawˇ hui veuꞈ aˉ ve deh aˉ ve shi kaꞈ maˇ pfuhˇ k'ai law, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le awˬ meuˇ meuˇ te mehˉ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˇ hk'e maˇ heˆ. A shu yawˇ ca g'a ve, a shu yawˇ cawˬ aˉ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw chi ma ma awˬ pon awˬ bon cawˬ kuiˬ lo yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ i jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ pui hk'oˆ lo bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo loꞈ-e loˬ awˬ lawn k'o, luˬ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ k'ehˬ jaˇ leh, yehˬ miˉ hpeꞈ kaꞈ k'oˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo loꞈ-e ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chaw heuˆ jaˇ ve, chaw maˇ jaˇ ve teˇ pawˆ lo ngaˬ hui chehˇ ve chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ la ve law. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ-e ve yehˬ miˉ hpeꞈ lehˬ maˇ k'oˍ leh yaꞈ k'aw kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Caˇ mawˬ leh loꞈ-e ve chaw kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ-e ve yaꞈ k'aw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ-e ve yehˬ miˉ hpeꞈ maˇ k'oˍ leh loꞈ-e ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh paˇ ve leh naˍ, maˇ paˇ ve leh naˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ mehˆ g'uˇ hk'aw k'awꞈ htawnˍ nyi ve hk'e le k'awꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi sha jaˇ ve laˇ, haˍ jaˇ ve laˇ? Ponˬ laˬ htaˇ maˇ maw maw ve nyiˇ shehˆ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn teˇ pawˆ choˬ kaˬ lo awˬ g'aˇ piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi meh sha ve leh haˍ ve leh, chaw maˇ ve hk'aw lo k'ai chehˇ ve leh, chaw i ve hk'aw lo k'ai chehˇ ve leh, k'awꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ 7500 laˬ hk'e cawˬ ve awˬ hk'aw lo, aˬ laˬ hk'e shehˆ pun teˇ pun Hkriꞈ yaˇ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ-oˬ mehˍ miˬguiˬ hk'oˆ. Chi pa taw a shu yawˇ yonˍ taˍ ve, a shu yawˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ. Caˇ mawˬ leh loꞈ-e ve chaw, k'ai ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ maˇ jaˇ laˇ k'o, a shu yawˇ ve yaꞈ k'aw, a shu yawˇ hkiˇ yawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ la ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ hawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, awˬ taw shehˆ taw pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to leuˆ yuˬ taˉ ve yaꞈ k'aw kaꞈ, maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw, k'ai haˍ ve yaꞈ k'aw, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ, chaw maˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ maˇ k'ai. Ca mawˬ leh a ciˉ ceh tiˉ k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1 leh 11 awˬ hk'aw lo nyi k'o, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ geh yawˇ bon kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ a htoꞈ ma dawˇ cawˇ le, chaw yaˇ a htoꞈ ma ceuˬ ve le. Chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve, chaw yaˇ ceuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, chaw yaˇ lehˬ g'a caˇ leh g'a dawˬ leh g'a veuꞈ g'a daꞈ leh paw la sha la k'o, ha lehˬ ve law. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ k'o ha lehˬ ve law. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ chi hk'e ve k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve htaꞈ te cawˇ leh naˍ, awˬ meh bvuhˬ ve chaw hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aꞈ yuˬ ve maˇ jaˇ law, g'aꞈ heuˆ ve maˇ jaˇ law. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'aꞈ te cawˇ leh naˍ, maˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ kanˇ paˆ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te g'a ve law. Kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ cawˇ leh naˍ, yawˇ dawˇ nyi tuˬ hk'a biˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ haˉ pui shiˍ htaꞈ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yawˇ ve beˬ ve kuiˬ lawˇ kuiˬ lo cawˬ taˍ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ chi, paoˍ monˇ diˬ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ ngaw ngaw hpehꞈ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ chi, haˉ pui shiˍ chi htaꞈ hkaoˍmonˇ te tuˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˇ tuˬ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, caˍ piˇ taw piˇ leh yawˇ hui loˍ ve htaꞈ ga piˇ k'o, ngaˬ htaꞈ yonˍ la tuˬ yoˬ naˬ tehꞈ yawˇ dawˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ lehˬ, hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw tiˉ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve pa taw, caˍ piˇ taw piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la shiˍ la tuˬ te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la shiˍ la tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chaw hk'a biˇ dawˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ leh, mvuhˇ kaˬ lo pawˆ ce aꞈ, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ k'oˆ a ve, nawˬ ve hkui sheh haˉ pui shiˍ maˇ heuˆ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve tehꞈ k'oˆ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw heuˆ ve, heuˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o heuˆ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ co-e htaˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Anˇ tuˬ te piˇ a k'o, chaw naˬ gu na piˇ a k'o, caˍ piˇ taw piˇ a k'o, chaw awˬ moˍ lonˉ g'aˇ hteꞈ heuˆ laˬ ve. Chi hk'e te cawˇ naˍ, yawˇ kaꞈ chi hk'e te cawˇ naˍ tehꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi ve htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ htaˇ bon maˍ kuiˬ lo ngaˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi ve chaw awˬ heˉ awˬ meuˍ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve kaꞈ, Awˬ na awˬ tehˬ awˬ na yawˇ k'awꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh chaw 120 g'aˇ hk'e ceh tiˉ k'awˇ taˍ ve, a ciˉ ceh tiˉ ve chaw teˇ moˍ ceh leuˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ g'awˬ yuˬ leh anˇ tuˬ te maˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai tuˬ kaꞈ yawˇ maˇ leuˆ yuˬ taˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Peuˬ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ k'o, miˬguiˬ chi ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh nyiˉ leh baˆ leh hehnˇ chaweh te ve awˬ hk'aw lo te k'oˆ g'a tuˬ laˇ k'oˆ htaˇ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, nyi ma chi hk'e le maˇ cawˬ le. Teˇ hkui ceh tiˉ yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ k'oˆ ve kaꞈ, mvuhˇ ve pfuhˇ ve hk'e teˇ hkui ceh tiˉ feˍ k'ai nawˬ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, chi ve htaꞈ cuˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yaꞈ k'aw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve bon kanˉ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw yawˇ juˇ leh, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ yawˇ loꞈ-e ve, yawˇ bon kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, teˇ nyi le le yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh hk'aˇ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, venˇbaˆ ca ve, hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ nyi le le bon kanˉ htaꞈ g'a te htawˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yoˬ k'o, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve chi teˇ caˆ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve, A pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai g'a ve k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'o, paw sha tcuh la tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ cawˬ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Uiˍ la mvuh la tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Teh kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ taˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to kaꞈ chonˇ chanˍ chaweh taˍ ve awˬ hk'aw lo, tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ kehˇ lawˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ kehˇ lawˬ yonˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e le, oˇ hk'e ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, k'ehˬ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ, k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ tehˬ awˬ na te chaˍ jaˇ-o ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ hk'e le maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ loꞈ la tuˬ, maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ leh, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh kuˬ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peu g'a te tuˬ ve teˇ maˬ, a shu yawˇ ve a loˍ g'a baˬ tuˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 19, 20, 19, 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw le, haiˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ. Te gaˇ ve htaꞈ taˇ te, caˇ gaˇ ve htaꞈ taˇ caˇ, heuˆ gaˇ ve htaꞈ taˇ heuˆ, chehˇ gaˇ ve htaꞈ taˇ chehˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha geh bon lawˬ nyi tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ vuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ ve maˇ heˆ. A shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ kaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, Saˍteˍhpanˍ htaꞈ tanˬ leh tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ chi hk'a sha sha ve kanˉ maˇ heˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma luˬ tuˬ hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, fawˉ mehˍ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ hpaˆ daꞈ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ leh Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le lo hpaw-e ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Saˍteˍhpanˍ htaꞈ caˇ tuˬ piˇ leh, yawˇ htaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ paˆ hawˬ kehˇ hawˬ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve hehnˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ. Caˇ hkanˍ te tuˬ maˇ heˆ, chaw te tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, cawˇ hpawˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hkanˍ chehˇ a sheˍ. Bon k'aw lonˉ Saˍteˍhpanˍ suh ve awˬ to kaꞈ yuˬ leh tuˍ piˇ sheˍ, haꞈ haˉ ve hk'aw lo hkanˍ yuˬ sheˍ. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi hk'a sha sheh ve kanˉ teˇ maˬ maˇ heˆ. G'a tuꞈ ve g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 21 hk'aw lo, ngaˬ teꞈ chehˇ ve k'o, Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, yawˇ awˬ pon maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon yawˇ maˇ ca tehꞈ k'oˆ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ chi beuꞈ, ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ awˬ suh ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ toˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo yaw taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ taˍ ve kanˉ te huiˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ leh g'a jehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ. Yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a jehˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh, teꞈ chiˉ maˇ g'a te k'oˆ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh yawˇ geh henˇ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ, nyi ma taˍ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 21, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ k'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ biˇ la gaˇ ve k'o, nawˬ k'oꞈ-e leh nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh nawˬ k'awꞈ laˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ htaꞈ kuˬ htaˇ k'oˆ piˇ-a ve yoˬ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ, peuˬ k'o nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a baˬ taˉ tuˬ ve maˍ laˇ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Peˍtruˆ awˬ viˉ awˬ nyi, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ, chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh haw loꞈ k'oˍ htaꞈ kaꞈ teh baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi paw sha la tuˬ awˬ pon, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon, kanˇ paˆ cawˬ la tuˬ awˬ pon, paw sha ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve k'o, chi ve lehˬ awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon hpehꞈ leh, awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ ca k'oˆ ve maˇ heˆ le, hpu shi taˇ ca k'oˆ ve maˇ heˆ, taˇ kaˍ taˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ k'oˆ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh ha lehˬ leh nyi ma oˇ kaˬ lo ceh leh ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ. Oˇ ve htaꞈ awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ-oˆ, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ, ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ sha k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 57 te leh 62 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'ai chehˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Nawˬ hk'aˬ lo k'ai ve maˇ k'oˆ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Heh puiˉ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ k'oˍ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htawˇ zuhꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ laˬ tuˬ yoˬ k'o, nawˬ laˬ k'oˆ leh puiˉ nawˬ htaꞈ ngaˬ hk'a lehˬ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ k'awꞈ paw sha tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ ceuˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Heh puiˉ to nuˇ to shaˉ awˬ k'oˍ cawˬ ve, ngaˆ teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ awˬ hpui cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ g'a maˇ cawˬ meh. Ngaˬ geh laˬ ve lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ dawˇ law ve a poˍ k'o, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htawˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ ngaˬ nawˬ geh laˬ k'oˆ htaˇ, g'a piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw oˇ ve ngaˬ ve awˬ pa htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ piˇ shaˍ, ca tuˬ piˇ tuˬ a hkaw-anˬ peꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ piˇ tuˬ a hkaw-anˬ peꞈ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw suh teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chaw suh htaꞈ tuˬ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ hk'e G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yawˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ve, yawˇ te tuˬ cawˬ ve k'aˉ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, hk'a peu-eˬ baˬ haˆ, hk'a peu-eˬ teh haˆ k'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˇ suh laˬ k'o, oˇ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ taˇ hawˆ tiˍ, taˇ hpehꞈ tiˍ tcuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ laˬ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca hto piˇ taˉ tuˬ a hkaw-anˬ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ vawˆ taˍ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a ve maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo mui leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ laˇ chehˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh, hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ miˇ yaˇ, a shu ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ leh k'ai ve htaꞈ dawˇ chehˇ laˇ? Oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e nawˬ ve ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peuˇ a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve te gaˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve nyi ma chi htaꞈ teh ha taˆ. Ngaˬ awˬ pon nawˬ dawˇ nyi ve k'o, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ g'a dawˇ nyi tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca lo yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ shawˉ k'a shawˉ te baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai leh bon hkawˇ maˍ toˆ e tuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve Jawˇmawˇ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ sheh k'ai laˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ ve mawˇ tiˉ yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ pon loˍ kuiˬ lo ngaˬ chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ to kaꞈ loꞈ e leh te tuˬ yoˬ. Mawˇ jeˬ kaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e te chiˇ aꞈ ve nyi ma teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ yuˬ tiˍ a ve, tsuhˆ tiˍ a ve, ngaˬ ve ti mi, ngaˬ ve yehˬ, ngaˬ ve kaˇ, ngaˬ ve mawˇ, ngaˬ ve hpu shi, ngaˬ ve chi ma oˇ ma cawˬ, baˬ hk'oˆ kaꞈ chi ma keu a ve, shu kaꞈ chi ma piˇ a ve k'oˆ leh, nyi ma uiˍ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te nyi ma taˇ uiˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui saˍ laˇ k'o ngaˬ hui geh paˇ laˬ tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. K'o ngaˬ hui ca g'a ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ pa taw, awˬ bon cawˬ ve teˇ kaˬ lo mawˇ jeˬ kaꞈ chiˇ aꞈ g'a hk'e, awˬ to kaꞈ chiˇ aꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon yehˬ laˬ tuˬ ceh nehˉ bawˬ ve a, awˬ to chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ k'o leh vuiˇ jaˇ-oˬ. Chi pa taw ca mawˬ ve leh loꞈ e ve chaw i jaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaꞈ k'aw chi teˇ maˬ chi, chaw heuˆ jaˇ leh chaw maˇ jaˇ laˇ k'o, a shu yawˇ yonˍ ve leh Liꞈ hpu hk'aˇ hawˍ maˇ hawˍ ve htaꞈ hk'a leh k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw k'ai maˇ jaˇ leh k'ai sha jaˇ leh k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ ve awˬ leh meuˇ leh kuiˬ awˬ chi awˬ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ e ve yaꞈ k'aw hpehꞈ tuˬ Yeˍsuˆ kuˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw awˬ leh meuˇ teˇ taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ laˇ ve pa taw, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ loˍ la leh maˇ k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh siˍ maˍ hkaˆ hkawehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve le. Awˬ bon cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ taw htaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ-a veuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi ca ve yoˬ. Ca ve hk'e liˇ kaꞈ g'a ve yoˬ. G'a ve hk'e liˇ kaꞈ paw kaꞈ paw sha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh Eˇfraˇ nawˬ behˬ htaꞈ shu nyi bawˬ ve hk'e le, nyi bawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve chaw, Saˍkehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh lo gaˬ la ve htaꞈ, yawˇ aˉ hk'aw lo gaˬ la ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, bon teˇ peuˬ kaꞈ maˇ maˍ sheˍ. Yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hk'a peu-eˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ-a mehˍ. Yeˍsuˆ bon maˇ maˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, shu geh maˍ ve hkawˇ yawˇ kaˇ ve, yawˇ na ve, yawˇ G'uiˬsha na ve bon hkawˇ hk'a na ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la htaˇ yawˇ laꞈ haˉ teˇ hkuˇ hk'a peu-eˬ piˇ ve yoˬ. Ca sha ve kanˉ maˇ heˆ, ca hpehꞈ g'a ve kanˉ maˇ heˆ. Teˇ meunˍ cawˬ leh ngaˇ hinˉ shu aꞈ piˇ ve k'oˆ ve chaw, te g'a ve. Teˇ shehˉ cawˬ leh ngaˇ meunˍ piˇ tuˬ ve chaw haˍ la ve. Teˇ chi shehˉ cawˬ leh ngaˇ shehˉ piˇ tuˬ ve haˍ jaˇ. Teˇ ha shehˉ cawˬ leh ngaˇ chi shehˉ k'awꞈ piˇ tuˬ ve lehˬ leuˉ leh haˍ sheˍ. Awˬ hinˉ shehˉ, teˇ hinˉ shehˉ cawˬ leh ngaˇ ha shehˉ piˇ-a k'oˆ ve chi leuˉ leh k'awꞈ haˍ jaˇ. Awˬ meunˍ shehˉ k'awꞈ cawˬ ve chaw k'o leuˉ leh k'awꞈ haˍ jaˇ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍkehˇ hk'aˬ ma paw sha ve naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, bon hkawˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ chi shu awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve law tehꞈ dawˇ teˇ hkuˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tehꞈ k'oˆ htaˇ, haˍ chehˇ ve loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon piˇ g'a ve yoˬ. Paˍ maˍ naˆ hk'aˬ ma maˇ caˇ cawˬ naˍ, ngaˬ hui maˇ k'oˆ g'a le. Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ, maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo k'ai ve yaꞈ k'aw k'ai hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 8 maˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve lehˬ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ htaꞈ shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shonˇ baˬ peuˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ k'oˆ ve chaw, Heˍbrehˇ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, yawˇ chi Yuˇdaꞈ chaw ve Sanhedrin Council 70 g'aˇ ve awˬ hoˉ naˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ loꞈ-e leh, Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ. Hpaˍriˍsehˇ k'o chi maˇ paw sha k'o te maˇ hpehꞈ. Maˇ paw sha ve chaw Hpaˍriˍsehˇ te tcuh maˇ g'a. K'o yawˇ awˬ hk'aw leh Roˉmaꞈ paw la kaꞈ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve, Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ca k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ ve, nyi ma uiˍ tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a ve teˇ naˇ yawˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve lehˬ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shonˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ shonˇ baˬ ve, hk'a peu-eˬ chiˇ baˬ ve, maˇ cawˬ ve laˇ maˇ heˆ. Cawˬ ve oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ lawn yawˇ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ keu piˇ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ cuˇ leh uiˍ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ le ponˬ lawˬ htaˇ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ, Bill Gates chi awˬ ponˬ lawˬ htaˇ k'o awˉ lawˉ teˇ g'aˇ, teˇ hkawˇ Bill Gates maˇ heˆ-oˬ le. Bill Gates chaw naˍ baꞈ nyiˇ ceh k'awꞈ hpehꞈ-oˬ ve. Yawˇ k'oˆ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve yaˇ miˇ aꞈ k'oˆ piˇ, awˬ shinˉ maˇ piˇ laˇ nawˬ hui a, a pa paw sha ve, a pa nawˬ e paw sha ve, awˬ shinˉ maˇ piˇ laˇ le. Awˬ pa awˬ e ve awˬ meh te leh foundation hpaw leh oˇ kaˬ lo hk'a peu-eˬ tanˇ keu-a taˍ ve, awˬ shinˉ maˇ piˇ, hk'a peu-eˬ hk'a cawˬ ve hk'a paw sha hk'a peu-eˬ tanˇ keu-a ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo loˍ chehˇ ve cancer naˆ tsuhˇ laˇ, tuˇ te taˍ naˆ te chehˇ ve laˇ, awˬ kaˍ awˬ nu a naˍ laˇ laiˉ ceuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ pon naˆ tsuhˇ naˆ yaw te tawˆ ve awˬ pon, loˍ kuiˬ lo yehˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ foundation awˬ hk'aw lo tanˇ keu piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai. Teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ shinˉ maˇ teh-a, hk'a peu-eˬ awˬ bon cawˬ kuiˬ lo tanˇ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ k'oˆ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha naꞈ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, loˍ jaˇ kuiˬ awˬ bon cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ tuˬ awˬ pon awˬ peunˇ a laˇ g'a caˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e te luˬ k'ai chehˇ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to tehꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ-oˬ le. Bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh, yehˬ k'a luˬ k'ai ve ca g'aw maˇ peuˬ-oˬ. Chaw g'uˇ k'ai ve kaꞈ ca g'aw leh maˇ peuˬ-oˬ. Yehˬ k'a hpaˆ k'ai ve chaw teˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˍ haꞈ k'ai ve kaꞈ ca g'aw leh maˇ peuˬ-oˬ. Hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ miˍ tzuhꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ leh teˇ pawˆ iˉ kaˆ teˇ hkeh nyiˉ-a ve te chehˇ k'o hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ le. Aˬ miˍ yawˇ tuˉ-a, iˉ kaˆ-e yawˇ pfuhˍ pehˍ-a k'awꞈ te k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ve mvuhˇ law miˬ law htaꞈ awˬ paˇ lo chehˇ ve hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw leh, teˇ paˆ aˬ miˍ ka leh teˇ paˆ aˬ miˍ iˉ kaˆ ka leh, a ciˉ tuˉ keu leh ngeuˍ pfuhˍ laˇ ve tehꞈ chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve hk'e le naˉ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui te leh daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te chehˇ k'o hk'a te leh daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ le. Alfred Nobel yawˇ awˬ to maꞈ peuˆ dynamite chi htaꞈ cuˇ leh yawˇ paw sha ve yoˬ. Chi hk'e chaw suh tuˬ awˬ pon te tawˆ ve chaw chi hpaˇ teˇ naꞈ kaꞈ haˉ suh kaꞈ daꞈ-o ve, yawˇ pa taw chaw suh maˇ jaˇ-oˬ ve tehꞈ, hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ hpoˆ hkui ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma pai ve yoˬ. Ngaˬ teˇ k'o chi ve a te leh paw sha ve teˇ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ naˍ maˇ duˇ leh paw sha la ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a teꞈ tuˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ tanˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh tanˇ piˇ-a ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ve paw sha ve chaw, sha hteˇ teˇ hpaˍ, lawˇ paˇ teˇ hpaˍ, paw leˬ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ pa taw, shu mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, shu yehˬ k'a hpaˆ ve, shu tuꞈ ve hkanˍ ve, shu g'a luˬ g'a sheˆ k'ai ve, shu ve co ha luˬ k'ai shu k'ai ve htaꞈ g'a hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pehˍ chiˇ nyi-a leh ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ, awˬ bon cawˬ ve kanˉ teˇ maˬ maˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ te piˇ cawˇ hehˉ laˇ. ပြန်လည်ထူထောင်ရေး k'awꞈ gu te piˇ ve, chi hk'e le ve aꞈ pa taw yehˬ k'a luˬ k'ai ve, yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu te piˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ, အစီအစဉ် teˇ maˬ maˬ, tawˍ piˇ ve kanˉ teˇ maˬ maˬ ngaˬ hui maˇ te piˇ k'o maˇ hpehꞈ heˆ laˇ. Ngaˬ hui laˇ oˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ kaˬ lo yaˇ maˇ tawˍ g'a k'o, choˬ kaˬ lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve haꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ. Aˉ vaˬ htawnˍ hk'aw yuˬ keu piˇ-a k'o, aˉ vaˬ htawnˍ hk'aw keu piˇ kaꞈ maˇ daꞈ la law. Oˇ, mvuhˇ cehˬ hpawˇ teˇ k'ai leh oˇ kaˬ lo ca te kaꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ la law. K'o, a shu yaꞈ ve siˉ yuˬ awˬ hk'aw lo keu kaꞈ maˇ daꞈ la k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi hk'e le te luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ tu piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ chi teˇ maˬ maˇ te cuˇ heˆ laˇ. Chi ve lehˬ, shu maˇ te ve maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ te tuˬ, dawˇ mawˬ g'euˆ ehˉ teˇ tzuhꞈ-ehˍ ca dawˇ pawˍ laˇ k'o lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Tawˍ ve teˇ k'o maˇ g'a naˉ k'oˆ gaˇ ve chi hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ chi ma k'awˇ ma te leh g'aˇ hteꞈ te tawˆ chehˇ ve awˬ kaˬ lo, taˇ vuiˬ mehˍ, taˇ kaˍ mehˍ, taˇ te mehˍ tehꞈ teˇ k'o ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ la taˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon cawˬ kuiˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ k'o, ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui te cawˇ ve chaw, yaꞈ nyi laꞈ sheh hk'aw te tuˬ ve kanˉ maˇ cawˬ. Hpu kaꞈ haˍ jaˇ-oˬ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ k'o caˇ leh luˬ k'ai pa taw, awˬ to kaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o shu hkawˇ na leh nawˉ, chaw maˇ jaˇ ve awˬ na ve mvuhˇmiˬ teˇ miˬ lo k'ai leh, hawˉ caˇ ve g'a hkanˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, ci yaꞈ ve g'a hkanˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, aˉ nyi suhˆ nyi ceh phone teˇ maˬ loꞈ la ve, oˇ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo te leh shiˍ k'awꞈ la ve teˇ chi shehˆ hk'awꞈ teˇ shiˍ ve chi coˇ yaˇ hkanˇ awˬ chehˇ ve ceˇ. Hehˉ paˍ paˍ leˆ te leh shiˍ k'awꞈ la, moˬ shaiˍ lo peu laˇ tuˬ, moˬ shaiˍ lo teˇ caˉ te peu laˇ k'oˆ ve, nawˬ aˉ shiˍ leh k'oˆ ve, naˆ dawˇ sha meh ve yoˬ. Caˬ shawˉ leh, yaˇ miˇ shawˉ k'oˆ ve naˍ maˇ shiˍ le. Awˬ e naˍ awˬ yaˇ naˍ maˇ shiˍ, yaˇ miˇ shawˉ naˍ naˆ dawˇ sha naˍ chi awˬ e awˬ yaˇ yoˬ chi nyiˇ g'aˇ. Hk'e hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ gaˇ ve, shu ciˍ yaˍ ve, shu fawˉ mehˍ ve, shu ciˍ g'a te ve, hk'awꞈ peu laˇ k'oˆ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ca gaˬ-oˬ le. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ maˇ shiˍ ve laˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'ai maˇ jaˇ-oˬ. Chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ vuiˬ, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ hpeh g'a chehˇ mawˬ. K'awꞈ shiˍ k'ai paˍ teˇ hpaˍ nawˬ maˇ laˇ hoꞈ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Htaꞈ ma pa taw le, laꞈ sheh hk'aw te tuˬ ve kanˉ maˇ cawˬ ve, haˍ la ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ haˍ la ve, g'aˇ hteꞈ shoˍ shaꞈ chehˇ ve, yehˬ k'a awˬ g'aˇ nuˇ-e k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ nuˇ-e tuˬ ve awˬ te cha jaˇ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a htoꞈ ma te cawˇ le, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, kanˉ teˇ hpaˍ a loˉ k'ai teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpanˍ tiˇ piˇ ve, kanˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ gu leh ca piˇ tuˬ, ngaˬ hui ve lawˇ paˇ ngaˬ hui ve paw leˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ lo awˬ ceˬ maˇ g'a ca te tuˬ, choˬ kaˬ lo ceh chehˇ leh kaꞈ a shaꞈ hu g'a lawꞈ lawꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon, cawˬ taˍ ve hpu shi htaꞈ cuˇ leh chaw chi ma ma awˬ pon, awˬ bon cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te laˇ-oˆ tehꞈ, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hto ji laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ haˍ jaˇ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo ga peuˬ. Shu maˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ le. Mvuhˇ Yangon hk'aˇ lo kaꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ-aw. Awˬ bon cawˬ paˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'aˇ paˍ g'aˇ chehˇ, daꞈ paˍ daꞈ chehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui kanˉ maˇ maˇ piˇ g'a ve k'o, ngaˬ hui chaw ngaˬ hui geh hk'a biˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a g'aˇ hteꞈ pyawˬ la tuˬ ve awˬ hk'e cawˬ ve pa taw, kanˉ chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tawˆ leh te laˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ teˇ chi g'aˇ cawˬ laˇ k'o hk'aˬ ma daꞈ tuˬ le k'oˆ ve chi, nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ. Yaꞈ nyi iˉ kaˆ uiˍ ve, iˉ kaˆ lonˉ naˬ hkoˇ g'uiˬ uiˍ ve pa taw ngaˬ hui hpaˍ a lo maˇ k'oˆ, mawˬ raˬ myaˍ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ htoꞈ leh g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve yoˬ. A suˉ yaꞈ k'aꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ga leh te chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve chi ve hk'aˬ g'a chi g'a kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a leh hkehˇ ehˉ k'a leh lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui tcuh hk'aw kaꞈ cawˬ nyaˍ leh lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ haiˬ teˇ hinˉ ehˍ, ngaˬ hinˉ ehˍ, teˇ meuˍ ehˍ ceh piˇ leh, oˇ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve hk'aˬ hk'e te ponˬ g'a tuˬ ve le. Paw sha ve, cawˬ ve sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ meuˇ a leh lawˬ chehˇ ve k'awꞈ mawˬ htaˇ ngaˬ k'awꞈ anˇ laˇ jaˇ ve teˇ pawˆ. Cehˇ tuˬ ve yaˇ miˇ yaˇ hpaˇ, mvuhˇ ciˇ tuˬ ve yaˇ miˇ yaˇ hpaˇ te paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ cawˬ sha hteˇ lonˉ deˇ deˇ ve, hpu hkehˇ ehˉ k'a leh oˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ geh k'awꞈ lawˬ chehˇ ve. Haiˬ ngaˬ ve ngaˇ chi shehˉ ngaˬ ve teˇ a shehˉ yuˬ k'ai leh mawˇ ca ga k'oˆ k'o, mvuhˇ ciˇ tuˬ ve awˬ meh hk'aˬ ma daꞈ tuˬ na ma chi hk'e teˇ miˬ g'aˇ shiˍ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw law. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw pa taw chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˇ ha teˇ hinˉ pui te g'a ve hk'e ga piˇ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o cawˬ ve hk'e le te tuˬ loˍ ve, shu aꞈ k'o te tcuh leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ te tcuh ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chaw k'oˆ ve chaw, haˍ g'awˇ ve awˬ hk'aw awˬ leh meuˇ chehˇ ve, a sheˆ taˍ awˬ shaˆ le hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ chi teˇ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui chehˇ a kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo shu htaꞈ ga piˇ taˇ piˇ puiˉ ve awˬ hk'aw leh, Aˍmeˍriˆkaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ naˍ baꞈ teˇ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ g'a ve a, shu htaꞈ ga piˇ tanˇ piˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ yaˇ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ga piˇ tanˇ piˇ ve nyi ma chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haˍ jaˇ ve k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ga piˇ tuˬ k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ hk'e tanˇ chehˇ ga chehˇ ve, daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, cawˬ k'o cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui te ve hk'e le leuˉ leh awˬ leuˉ cawˬ leh hpehꞈ sha ve chaw teˇ hpaˍ k'o, leuˉ leh uiˍ chaweh te k'o maˇ daꞈ laˇ. Bill Gates hk'a shuˍ ehˍ hk'a peu-eˬ tanˇ ve maˇ te g'a laˇ. Saˍ kehˇ hk'e le teˇ hkoˇ e tanˇ laˇ kaꞈ aˉ beuꞈ ne, kanˉ hpehꞈ jaˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. K'o, Alfred Nobel hk'a shuˍ shuˍ ehˍ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ yehˇ k'o leuˉ leh daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yawˇ hui te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu awˬ pon ceh tiˉ yawˇ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e te tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve lehˬ, maˇ k'oˍ ve maˇ k'ehˬ ve, chaw chi ma ma maˇ dawˇ tawˆ leh maˇ k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ maˬ htaꞈ k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve pa taw ha lehˬ ve yoˬ, pyawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ gaˇ ve yoˬ. A shaꞈ 60 biˇ leh, peˍ seˍ g'a caˇ la yoˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ, teˇ shawˉ naꞈ htaˇ mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ leh venˇ jaˇ lo tawˆ la ve, venˇ jaˇ lo awˬ tawˍ teˇ maˬ cawˬ ve, aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw awˬ piˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yaꞈ k'aw oˇ teˇ caˆ lo yawˇ ca deh taˍ ve yoˬ. Tawˆ la leh, aˬ htoꞈ hk'aw hk'a keu leh mvuhˇ haw htaꞈ hk'a leh g'awˬ hpehˇ leh yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve, Ngaˬ maˇ maw maw k'o peˍ seˍ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Ngaˬ teˇ co-e ma a suˉ yaꞈ kanˉ tiˉ te laˬ ve, ngaˬ hpu chi ma ma haꞈ shaˉ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˬ ve awˬ hk'aw lo mawˬ tawˍ kaˇ ehˉ chi teˇ hkeh htaꞈ g'a ve pa taw awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ a suˉ yaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ g'a te leh peˍ seˍ g'a ve teˇ nyi gaˬ k'o, mawˬ tawˍ kaˇ ehˉ chi ve htaꞈ hawˇ-a leh ngaˬ huiˉ nehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma saiˍ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ hpaw ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e k'o, nyi ma kaꞈ maˇ haˍ g'awˇ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ loˇ loˇ laˇ laˇ hk'a leh g'a te ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw oˇ ve hk'aw aˬ miˍ lawˬ teˇ hkeh laˬ ve chaw, aˬ miˍ lawˬ oˉ k'oˍ ceh laˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ve maˇ paˇ. K'awꞈ nyi-a htaˇ kaꞈ g'aꞈ paˍ aˉ mawˬ. Po htoˇ aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw awˬ piˍ g'aꞈ k'awꞈ laˬ ve cawˬ sheˍ law le k'oˆ leh k'awꞈ nyi chehˇ ve. K'awꞈ nyi aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw laˬ ve chi hk'awꞈ k'ai tuˬ ve le k'oˆ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi-a htaˇ aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw hk'e te k'ai ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ g'aꞈ nyi-a, oˇ teˇ taw meh, yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ meh cuˇ luˇ cuˇ luˇ te leh oˇ kaˬ lo leˬ guiˇ chehˇ ve mvuhˇ maˇ mawˬ miˬ maˇ mawˬ yoˬ. Hk'aˬ kaꞈ maˇ nyi vuiˇ nyi-a nyi k'o vuiˇ k'o vuiˇ-a. Kuiˬ maˇ kaˇ leˬ guiˇ chehˇ ve, aˬ miˍ lawˬ laˬ chehˇ laˬ laˬ k'o, oˇ k'ai k'o, oˇ yaˇ paˍ yehˇ htiˍ la tuˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ vuiˇ suhˍ maˇ vuiˇ maˇ neˇ chi hk'e k'awꞈ, aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw jaw tuˬ ve mawˇ taˍ teˇ maˬ k'awꞈ teh laˇ ve g'a mawˬ ve. Chi teˇ maˬ k'awꞈ jaw piˇ-a leh k'awꞈ k'ai laˇ k'o, oˇ yawˇ ve kaˇ teh ve htiˍ heuˆ tuˬ ve. Maˇ jaw piˇ-a k'o, oˇ kaˬ lo yaˇ ehˉ htiˍ heuˆ tuˬ ve. Yawˇ chi oˇ aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw jiˇ tuˬ ve, awˬ taˍ awˉ kuiˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ca dawˇ nyi maˇ g'a. Ngaˬ ve kaˇ-oˬ, aˬ ma hkanˍ kaꞈ maˇ keu-a ve pa taw leh, luˬ-e k'o kaꞈ company yawˬ laˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Lehˬ teˇ pawˆ chiˉ chiˉ te piˇ leh peuˬ-a ve pa taw, aˬ ma hkanˍ maˇ ca keu-a pa taw, chi ceh tiˉ cawˬ ve ngaˬ ve mawˇ. Maˇ k'awꞈ jiˆ peuˬ leh oˇ teˇ caˆ k'awꞈ k'ai k'o, oˇ yaˇ paˍ yehˇ liꞈ guiˇ ve htiˍ pehˍ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le, yawˇ dawˇ nyi. Ngaˬ hk'aˬ maw a shaꞈ teꞈ tuˬ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ miˇ ma kaꞈ, ngaˬ miˇ ma ngaˬ hui nehˬ kaꞈ kanˉ k'awꞈ te caˇ tuˬ ve kaꞈ, kanˉ ehˉ awˬ peu a laˇ chi teˇ hkeh tiˉ cawˬ ve. G'aˇ hteꞈ dawˇ nyi chehˇ htaˇ, aˬ miˍ lawˬ shaꞈ teˇ shaˍ neˇ laˇ-oˬ, aˉ taˍ htaꞈ oˇ ve sho taˍ htaꞈ awˉ-a ve, awˉ peuˬ jiˆ peuˬ tuˬ te-a ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Nawˬ yaˇ ehˉ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve laˇ, nawˬ ve kanˉ nawˬ heuˆ tuˬ ve laˇ dawˇ nyi ve. Aˬ miˍ lawˬ awˬ paˇ lo gaˬ htaˇ yawˇ taꞈ iˉ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ lawˬ chi k'ai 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 leh, oˇ yaˇ ehˉ htaꞈ htiˍ pehˍ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le, chi hk'e le ve g'a hpuˇ-a laˇ k'o, nawˬ yaˇ ehˉ htaꞈ nawˬ ponˬ piˇ-a k'o, nawˬ geh lo cawˬ ve kanˉ awˬ maˇ cawˬ ve awˬ, nawˬ yaꞈ k'aw g'a k'awꞈ juˇ k'oꞈ-e tuˬ ve, nawˬ awˬ peu te caˇ tuˬ ve kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Oˇ paˇ ponˬ piˇ-a k'o, nawˬ ve kanˉ sho-eˬ tuˬ ve, nawˬ ve kanˉ ponˬ piˇ k'o, oˇ shu ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ suh tuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw jiˆ tuˬ awˬ pon vawˆ taˍ ve, sho taˍ teˇ maˬ vawˆ taˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu ve a shaꞈ htaꞈ sho k'ai tcuh-a laˇ. Nawˬ geh cawˬ ve mawˇ ceh nawˬ sho k'ai tcuh-a laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve Yoˇhanˬ liꞈ 10:10 awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve biˇ lawꞈ ve awˬ bon piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon ceh ngaˬ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ a laˇ, shu awˬ pon ceh dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ a laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ maˇ k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo awˬ leh hk'a gaˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh g'a ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'aˇ suh k'ai taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ ve hk'aˇ suh laˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve yoˬ. Ca mawˬ leh loꞈ-e ve chaw a ciˉ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw mui taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, a ciˉ ceh tiˉ ve chi awˬ hk'aw meh ngaˬ paˇ ve le naˍ, maˇ paˇ ve le naˍ, a shu yawˇ yonˍ ve, a shu yawˇ chiˇ aꞈ ve, a shu yawˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, luˬ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw aꞈ kehˉ a ciˉ ceh tiˉ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh k'awꞈ coˇ caˇ veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.